Chicas, ¿cómo es la frase de la noche? ¡Marco! ¿Qué hace acá? No, Marco, ¿qué hace acá? ¡Ay, Marco! Hola, buenas noches. Hola. Gracias por el recibimiento. Como siempre, con la buena onda. Gracias. Una frase más tenemos, quiero que repitan. ¿Cuál es la otra frase? A ver. Me gustaría un aplauso para Zampini, que es la primera vez que va a un boliche.